Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman pecinta tanaman obat herbal. Pada video kali ini saya ingin berbagi sebuah resep, di mana resep ini sudah terbukti dari zaman dahulu ya teman-teman. Mungkin Anda yang lahir pada era tahun 70-an, 80-an, nah mungkin pernah merasakan dari hebatnya dari bunga dari belimbing wuluh ini. Nah, di sini saya akan memberikan sebuah solusi bagaimana cara mengatasi penyakit batuk pada anak-anak bahkan sampai dewasa, hanya dengan menggunakan dari bunga belimbing wuluh ini. Nah, belimbing wuluh ini memiliki zat aktif yang sangat bermanfaat untuk mengatasi masalah penyakit batuk, baik itu batuk berdahak, batuk kering. Nah, Anda bisa melakukan pengobatan secara tradisional atau secara alami dengan menggunakan daun atau bunga dari belimbing wuluh ini. Nah, cara yang digunakan di sini saya adalah 1 genggam dari bunga belimbing wuluh dan kita seduh dengan air sebanyak 3 gelas ya teman-teman, sahabat pecinta tanaman obat herbal. Nah, bisa diperhatikan, jadi bunga belimbing wuluh ini sebanyak 1 genggam, kemudian kita cuci terlebih dahulu agar tidak ada kotoran yang melekat ya. Kemudian kita seduh atau didihkan atau rebus dengan air sebanyak 3 gelas. Kita tunggu hingga beberapa menit hingga kira-kira airnya susut menjadi 2 gelas. Nah, kemudian kita angkat, kita saring pada wadah ya, dijadikan 2 gelas saja tidak apa-apa. Nah, untuk cara konsumsinya adalah 2 kali dalam 1 hari, masing-masing 1 gelas. Nah, lakukan pengobatan ini secara rutin ya teman-teman. Insya Allah masalah batuk Anda atau anak Anda akan berangsur membaik. Nah, bagi Anda yang ingin mencobanya silahkan ya. Jadi tanpa harus menggunakan obat-obatan kimia, masalah batuk Anda teratasi hanya dengan daun belimbing wuluh ini. Baik, semoga video ini menjadi sebuah informasi yang sangat bermanfaat bagi Anda, keluarga Anda, atau sahabat Anda. Selamat mencoba. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.